lot asai hemalong tong sekot pen press meet ke pha la so ke pha nang ko alam the ke thanja pansin il tum non dak bolo ke chengsin la so dim long ne la dak ka ke do tum han ni ding tum nilimena bang ke la dak lamding road along Meiphu Thompson Rongpi ko lang bang ke bidisar lo lai chaning leng puge finance secretary central committee finance secretary longkring ti puge assistant general secretary di Jesong Teron agola pu assistant general secretary Desoi Terondo and Ladakh Ongdong central committee leaders tumdo kaprek long district committee along Dipu district along ke Klematum Kajirunga district committee along ke Klematum Amren and Bokolia district committee ke Klematum Ladakh square sinon pini Monarlo that Dipu club along Aisa RYA SYJ along litum student youth meet laswa dim along KSA Lamding Road atum KSA Lamding Road a main pen convention so kupha lamthi aputhak sang tum han chicharing tu ini halada bangke central committee pen punon district committee level tum sitame laswa knowledge ajat knowledge tawi awalama si hala bang laso ke phapon halada main ken pon CPI melatum alang itum KSA aphan jasmet pet KSA general secretary sumit temu alang phan alang litum CPI melatum nepon bor I det pen KSA ke thak je phan ka bor I hala bangke ington nai pusin tum KSA central committee pen poduno pini abangke si phurkemo ba ko pai lang no son si nangle ro son lo hala da ke alang litum KSA phan party je pin pen la son asai ke claim bangke la ke chok chederlo pen thirak me kolam sinu tum tum hala son asai bangke monon pista matu setame la son claim chederni sinu tum tum athe karbilo charli asong la bangke matu party le ke parjap tali la karbilo charli asong bangke la ke karbia khai karbia pindeng support karbia lamaki lahai ke pajog ye phan ke pa me panja phan ke pang tang panja phan jasmet pet karbia ke dup kisung ke boy an ke pajok panja phan si KSA ke amhang ke KSA ke cheng mena karbia khai apharman si karjapi da ke madu political party apharman le la KSA ke amhang pate gali si non la CPI me la tombang jasmet pet CPI me la tombang KSA atom phan apong batai ke thagi apang ke claim ke thaga sai ke claim la bangke ing ton nai posinil tum nang litum atheng no penel tum podin tum pini penangan inot bahini Ladakh branch committee level long ke claim tum KSA central committee tum si student youth meet ke pha lason ke mang huden pen ki do tum tado ndak manja branch committee president secretary alang litum bangke alang tinggi mang hu pen si alang tinggi don lo ma se haldak nil tum phan theklong le det pen ajok alang tinggi chawang thujoi la se hala son atum dado pen ongdung nil tum nal tum phan put nil nal tum athengno nil tum pudin tum bangke CPI me latum le nepon posita sumit timu alang bangke central committee general secretary pena posi uthot KSA long chawang thuni posin tum nam tum athengno pen tum pudin hang welcome to the panel tum athengno pen tum thang bon se kaddo kawe alam thia bangke uthot advisor bale mathang bon na si ni advisor bangke mane thane lo di karju yong sidu pura de la sut ki thak than bale pini phirangke tum karjo hut hadak la jasmet bangke dak KSA Lamding Road tum aphan alang tum akoi kar bok bang na son heno ke ongdung BJP program la pen jasmet bangke ti maha solong election campaign along jasmet bangke advisor lai choning ni na pen Meiphu Thompson Rongpi men and lor pen alang litum involved dun selang tum hanar bukan pasun nang kokro pusi kula sila sok thak kila lamklar nili ki chengsi pui bangke karbilo charli asong furkimu ke majuka chipindak no la pen nanu tinta kachini angse busini matha lage media tum punon lage mane political party claim bang punon lage mane social organization claim bang punon ang ton ta karbi KSA alam bangke lage furkimu nili than thede sita kadu boida chini sita amlong inti adhe kalam kaning ji
abang nili ke thak ang tung lain lo alangli pubangke marxist philosophy policy ang tung mata proclaim rong number 2 bangke alangli political party long dunjui pula soala malangli kaning jedo lasini amlong ti komarlone ne chine stalage XKSA pusipu lasomuni alangli kaning je teng kulote lake alang phansini kartlang alangli CPI mel a party pen botai ini election thurunlo botai sibang MLA thurunlo suri silong dunde botai si election thurunlo pharoi silong dunde ko lake ile council autonomous council election thurunlo pharoi silong dunde lasomuni si dunai aku KSA alam apur gimu alam alang ke thanji alang moral right ave lape alangli ke inut XKSA chot alangli advisor ta kali non KSA fan ke thak bang alangli interested upilone lage karbi akhe acha tailong wan det sigini lasi laso puthak alangli ajrule pakkek pakkang ajale pakkang on sidami alangli ke CPI mel a party along national political party along standing along a member nili ka chinia teng kulote lasi laso abang pusi puthot laso lamding root KSA fan ke thagi pubangke responsible ke amlong intilo lapen ni pui bangke laso dimlong aku inut pudun tui bangke general secretary bangke itu teklong tengte CPI mel atum si kidnap lagi